Ok, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Xws li tus ntaiv nej pom ntawm no yog tus ntaiv uas thaum peb tib neeg tag lub neej txoj sia los mus los txog qhov no ces yuav mus qhov no saud. Nce tus ntaiv no mus kawg saum lub ntsis ntaiv nej ntsia pom thaum huab dub dub saud ces yuav mus qhov no saud, yog mus ntuj tsiag teb tsaus los yog mus pem nyoob vab teem na. Kuv sim mus rau nej saib saib zoo li cas. Zoo li no xwb thiab tiag, thaum peb ua neeg nyob yuav nqis saum ntuj los ua neeg nyob rau ntiaj teb no ces los no xwb tiag. Tab sis thaum yus nce tus ntaiv mus lawm cav ua rau tu siab khua tias puas yog yus tuag yus mus lawm ntag. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav rov qab los muab tub Zoo Nraug txoj kev ploj tuag coj los tham ua ib txoj lus ua kev kawm rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws los yog tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Caw peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom tub ntxhais hluas sawv daws los mloog. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, txoj kev ploj tuag peb Hmoob nyob rau ntiaj teb no yeej tsis muaj leej twg yuav dhia dhau. Tab sis peb yuav tau tsum ceev faj rau ntawm txoj kev muaj mob muaj nkeeg los yog kev ploj kev tuag, es kom nws ho tsis txhob tuag kub tuag ceev los yog tsis txhob mob luv tuag sai ua li xwb. Es thaum hnub kawg peb kho tsis tau thiab thaum lav ploj tuag lav mob nkeeg ntawd ces tsis muaj leej twg pom qab hais tau lawm, tsis muaj leej twg cheem tau lawm. Yog li kuv tsis hais dab tsi ntau, hais txog rau ntawm tub Zoo Nraug cov lus es muab tshaj tawm rau sawv daws pom thiab sawv daws twb paub, sawv daws twb seb dua ntawd xwb. Sawv daws yeej paub hais tias tub Zoo Nraug nws yeej chim siab npaum li cas lawm, nws yeej kho siab npaum li cas lawm. Ua li xyov nej cov kwv tij nej mus ntseeg dab qhuas tshiab lawm, thaum ua li no nej yuav mus thov Vajtswv los yog nej yuav qhuab qhia nej yuav hais li cas, peb ho tsis tau paub txog zaj no. Yog tias nej muaj ib zaj tus dab tsi zoo no ces thov nej muab tshaj tawm qhia rau peb cov tseem coj kev cai qub no paub thiab peb tau kawm xyaum. Ho yog peb cov coj kev cai qub, peb yuav tsum tau los nqes ntsuj nqes plig ua neeb ua yaig, txawm tsis muaj mob los peb yuav tau ua li ntawd. Qhov no yog leej twg yuav sawv los ua? Qhov no yog hais tias muaj niam muaj txiv, ces niam txiv yuav tau nco ceev faj, yuav tau txhawj tej tub tej ntxhais rau thaum lub sij hawm es tej tub tej ntxhais muaj kev nyuaj nyuaj siab los yog hais tej lus tsis tshua zoo mloog no, es txhob txawm maj cem, txhob txawm maj hais qhov tsis zoo. Ho yog hais tias muaj poj niam muaj txiv lawm ces tus poj niam los yog tus txiv nws yuav tau los txhawj thaum yus tus poj niam los yog yus tus txiv pheej muaj lub siab laj laj li ntawd, ua txoj hauj lwm twg los ua tsis tsheej, ho pheej xav ywj sab ywj sua rau ub rau no, pheej seev hlob seev yau li peb Hmoob hais. Ho yog thaum koj tsis muaj niam txiv, tsis muaj poj niam tsis muaj txiv lawm, ces tej kwv tej tij los yog tej txheeb tej ze, tej nkauj tej muam yuav tau nqes tes los txob los txhawj. Vim peb Hmoob ua neej nyob, peb yuav ua kom muaj nuj nqis, ces peb tsuas yog los ua rau thaum lub sij hawm ib tug twg ntsib ib txoj kev tsis zoo los yog yuav xav muaj qhov kev pab li tus tub zoo nraug no xwb. Ho yog tias thaum peb muaj ib qho kev txom nyem los yog ib qho kev nyuaj siab dab tsi, es tsis muaj ib tug los hais los ntuas peb li ces thaum ntawd koj txawm yuav txawj ntse luaj twg los yus lub siab xav tsis tau lawm, yus lub siab twm twm kev lawm. Thaum ntawd yuav kawg muab txoj sia tso. Tus tub zoo nraug no cov lus rau nej mloog seb nws puas zoo mloog. Qhov nws mus nce tus ntaiv no nws hais li no, puas yuav lav hais li no thiab hais li no, yam li peb Hmoob hais, puas yuav tsim nyog hais, puas yuav hais nyog li no. Thiab thaum nws ua ntej nws yuav tuag, nws mus haus npias, nws mus laij nyob haus npias ntawd nrog cov phooj ywg tham ntawd xwb. Yog tias ib tsam no tej niam tej txiv los yog tej nkauj muam tej txheeb ze tau hnov cov lus no ces yeej khuv xim kawg nkaus lawm. Cas thaum nws hais cov lus ntawd peb ho tsis paub peb ho tsis pom, yuav txhawj thaum ntawd. Txawm hais tias nws yog ib tug tib neeg tas ncauj es nws tsis kam los nqis ntsuj nqis plig ua neeb ua yaig los peb yuav tau yuam sim nws coj los nqis ntsuj nqis plig ua neeb ua yaig kho. Es txawm hais tias tsis zoo los sij peem ho tias zoo no los haj yam zoo peb siab, ua li peb tsis muaj qhov coj los rau lub qhov muag pom hais tias peb yuav ua li no ces yeej zoo kiag, ua no ces yeej yuav tau xwb, nws tsis muaj qhov ntawd. Tab sis luag hais tias kev cai kev cai tiag tiag, peb ua li ntawd tag zoo peb siab ces tej zaum nws kuj zoo siab lossis sawv daws xav zoo siab ib qho mus chaw ib qho ces nws kuj dhau lawm. Yog li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom nkauj muam nraug nus, tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws, peb ua neej nyob, peb tsis txhob hais tias muaj muaj mob muaj nkeeg nrog es peb mam li nco txob nco txhawj, peb mam li nco kho. Yog ua niam ua txiv lawm, yuav tau txob tau txhawj tej me tub me nyuam. Ho yog koj ua luag ib tug poj niam lawm, koj yuav tau txhawj koj tus txiv. Koj ua luag ib tug txiv lawm, koj tau txhawj koj tus poj niam los yog koj tsev neeg ntawd. Tshwj xeeb dua ntais, yog tus txiv neej koj yog ib tug thawj tswj tsev lawm, muaj qhov siab qhov qes, qhov sib qhov hnyav, qhov zoo qhov phem los koj yuav tau tuam thawj ua ntej, yuav tau ntaus thawj, yuav tau pib ua ntej. Ua li ntawd, es txog thaum kawg txawm zoo thiab tsis zoo los luag thiaj tsis pom qab nros rau leej twg. Ho yog hais tias koj tsis ntaus thawj, koj tsis hais txog, koj tsis pib li ces tsuas zoo xwb, ho yog thaum phem lawm ces luag txhua leej txhua tus yuav hais tias koj yog tus thawj tswj tsev los yog tus niam tus txiv no, koj twb tsis txob tsis txhawj li, tau muaj npaum li no, tau raug teeb meem thiab phem npaum li no, luag yuav ua li ces yus twb nyuaj siab lawm los tseem muaj qhov nyuaj siab ntxiv thiab. Hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, peb sawv daws, peb ua neej nyob, peb yuav tsum muaj txoj kev txob txhawj. Peb yog ib tug tib neeg lawm ces peb yuav tsum tau txhawj. Tsis yog hais tias koj yog ib tug txiv tsev lawm ces koj yuav ua ib tug neeg nyob kaj kaj siab, ho koj ua ib tug niam tsev lawm ces koj yuav ua ib tug tsis paub txob txhawj. Txawm hais tias peb Hmoob hais, txawm yuav ntxeev tiaj ntxeev qoom, txawm yuav kub ntxhov zoo cas los koj nyob cuag li koj tsis paub dab tsi. Qhov no peb Hmoob nyias yeej muaj muaj nyias, nyias yeej paub paub nyias lawm, tab sis muaj ib txhia ho xav tsis txog li. Peb muaj xeem coob mas cov ua niam txiv txwj nkawm thiab cov ua kwv tij ua nus muag, ib tug tsis tshua paub txhawj rau ib tug, rau qhov kev muaj mob thiab muaj nkeeg, ploj thiab tuag ntawd. Tsuas yog thaum tuag lawm ces thiaj li mam hais lo lus hais tias khuv xim thiab tu siab, thiab mam li tuaj quaj tuaj nyiav xwb. Thaum peb quaj peb nyiav no lawm, nws ua tsis tau dab tsi, nws ua tsis tau hauj lwm rau peb lawm. Es thov peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv lam hais ob peb lo lus no rau peb sawv daws tau mloog. Yog tias cov twb paub tshaj dua lawm no los tsis ua cas thiab tsis txhob los mloog, ho tias cov tsis tau paub, es tsis tau to taub los yog twb paub lawm es yus ho tsis nco txhawj yus tus hlub, yus ho tsis nco txhawj yus tsev neeg no los txij zaum no mus peb ho yuav tau nrog txob nrog txhawj kom peb tsev neeg tau noj qab nyob zoo kaj siab mus, es tsis txhob muaj tej qhov tshwm sim ib sij huam zoo li tub zoo nraug no. Yog tsis yog tej niam tej txiv thiab tej nkauj muam, tej kwv tij khuv xim xwb ho peb Hmoob txhua txhua leej txhua tus nyob thoob plaws rau lub qab ntuj no, puav leej khuv xim hais tias cas ib leej tib neeg zoo neej npaum li no cas yuav mus tuag rau txoj kev zoo li no. Yog li ua tsaug ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws los mloog, yog hais tias qhov twg tsis zoo peb tso tseg, qhov twg zoo ntawd peb mam ho sib ntsib dua mas rov tham dua lwm yam lwm txoj rau peb sawv daws coj los sib cog. Txoj sia tuag lawm ces nqaij yuav lwj, yeej tsis muaj xwb qhov twg yuav nco. Lo lus tias tuag mam li los tau, tsuas yog lam hais ua lub chaw nco. Txoj sia tuag lawm ces mus ua av, yeej tsis muaj dab nco tsis tau li. Lo lus tias tos saum kev khaub lig, tsuas yog lam hais tas lub siab chim. Thaum ua